Pichetto dijo que los sueldos de diputados y senadores de Argentina son los más bajos del continente, que entienden que están en una situación compleja, y que el recorte no debe ser solo al Congreso, sino en todas las áreas. Se refiere a Cancillería, AFIP, Casa de la Moneda y Nucleoeléctrica, entre otros. También agregó que gracias a que los medios de comunicación se indignan, son los culpables de transmitirle la indignación a la sociedad, y que la solución al problema de los sueldos de funcionarios públicos sería una unificación de criterio.